Braćo moja, mislim da mi je duh poslao poruku. Znači, odmah sam upalio snimanje iste sekunde kad sam ovo ugledao. Znači, ne znam i dalje šta je, ali imam neki feeling da je duh. Imam, ne znam iz kojeg razloga. Uglavnom, šta se dešava? Znači, ja sam ovdje došao, razumiješ, da popravim ovu kuću. Znači, došao sam da popravim ovu kuću i s ove strane sve normalno ja uradio. Gledajte, sad tu lijepo izgleda. I pazi ovo, bolan ja konj, ne primjećujem ništa. Krenu da radim ovu stranu, imam šta i da vidim. Znači, imam šta i da vidim, knjiga. E sad, ne znam iz kojeg razloga, ali buraz moj, iste sekunde sam se, znači, presjekao. Ma, nešto me presječe u stomaku, znači, ne bi mi svejedno. I uvijek sam takav feeling imao kad je u pitanju duh, znači, imam i sad feeling da je duh. Znači, sam Boga molim da nije, ali aj vidit ćemo. Znači, nisam htio da čitamo ovu knjigu dok ne vidimo zajedno. Jeste spremni? Da li ste spremni, braćo moja? Čekaj da ovo prebacim tu, znači, aj molim te Bože da nije duh. Čeka, op. Pazi se, knjiga se zove Pazi se, znači to sam uspio da vidim. Ne, ovo ne valja, znači ovo neće valjat nikako. Okej, baj duh, nemoj, molim te Bože, nemoj, joj, Bože dragi, de molim te nešto da je dobro. Znači, aj da vidimo, braćo moja. Znači ovak, aj joj, kaže, ako još jednom nešto uradiš loše svom prijatelju Krsku, uništit ću ti sve. Ljudi moji, halo, braćo moja. Pa šta sam ja to njemu, ja sam ja ga prankovo prošli put, pa ja ga prankovo, ajoj, pa nije valjda zbog tog, pa što buraz moj, joj, još treba da mi idu uništi sve, ne može biti, nemoj molim te, znači, još jednom, znači, ako još jednom nešto uradiš loše svom prijatelju Krsku, uništit ću ti sve, neću ništa više loše, znači, neću Krsku života mi ništa više loše uradit, znači, ljudi moji, halo, ne smijem se s ovim zajebavat, razumite me, tako da ako vi budete željeli da ga prankujem, ja ne smijem, znači ne smijem, nije mi sve jedno. Uglavnom, bilo kako bilo, znači lajkujte ovaj video u znak podrške, znači ostavite pa 20.000 lajkova ako treba, razumiješ, i lupte taj subscribe, upalite to zvonce, zašto? Zato što još malo, halo, još samo malo sam na 400.000 subscribera, ali ovo buraz je za polud, znači ovo je za polud, neću, nema teorije više da ću ga ikad prankova, znači ne smijem se igrat s duhom. Ma bježim ja sad i od ove kuće, što dalje, bježim, majke mile, joj, braćo moja, ajoj, šut, smir se šone, koncentriš se, znači, halo, ništa nije strašno, znači, duh me je samo upozorio, znači, faktički, prijetio mi je, razumiješ. Ja i dalje ne mogu da povjerujem, braćo moja, kakve se meni stvari dešavaju, šta je ono bolo, pa ono nije bilo malo prije, pa ljudi moji, pa braćo moja, znači, 100% sam siguran da ovo nije bilo malo prije. Šta je ovo, bolan? Kakve su ovo slike? Kakva je ovo kocka? Šta je ovo? Kocka i neka kosturska glava, buraz moj... Nevidljivi blokovi, molim. Naježi se, znači, naježi se. Ne znam koliko se može da vidi, braćo moja, znači, samo, molim Boga da ovo nema veze ikakve, znači, sa mojom tajnom bazom. Samo Boga molim da nema veze, znači, nemoj, molim te, Bože, znači, ali ja kako sad mogu proći, mogu ovdje, dobro, a mogu, joj, pa ne mogu ovamo, haj, moram ovdje kopa, dobro, gdje i treba, super, je stan sad odmah zatvorim, joj, braćo moja, šta se dešava, pomažte mi, molim vas, znači, ako iko zna od vas savjet kako da se riješim duha, znači, molim vas, dole u komentarima napišite, jer ovo nije dobro i nadam se da neće razotkrit moju tajnu bazu, razumiješ, ovu novu, znači, sam, molim te Bože, molim te da sve budi kako treba. Slušajte me sad ovako, znači, men sad nije do života, znači, do života men nije, nemoj da ko nije lajkovo video, znači, nemojte se igrat sa lajkujte video, braćo moja, lajkujte video, znači, slušajte me ovako, ja sam, kao što vidite i sam, već ovdje započeo vamo tamo i rekao sam u prošlom videu da ću koristit, ovaj, razumiješ, crni neki pod i odlučio sam da to bude black concrete. Također, bratine moje, gledajte sad ovo, Šone išao po kvart, buraz moj, halo, imam sad kvarca, pa i viška, brate moj, znači i viška, ali Bože moj, sve ćemo mi to da iskoristimo za neke nove projekte koje ćete mi vi predlagati dole u komentarima. Također, još jedna stvar što sam išao, buraz moj, nabavio sam ovaj Black Diabolan, halo, znate li vi šta sam ja morao da ubijem oni, da prostite, govana u okeanu? Pa ja vama objasnem, znači, poubio
sam i haj zdravo. Onda išao sam buraz moj, joj šuti, grevol sam sa kupju vam tam, da vam budem iskren, imao je krsko nešto u čestu, ukruo sam u iskući, šuti, nemoj da mu je ko rekao, znači halo, nemoj da mu je ko rekao na ljuce, na, znači halo, brat moj, molim te, pa respektuj me, slušaj sad ovo, pijeska, ukruo sam iza krskove kuće, laganice, ono, postepeno, buraz moj, ali nije primijetno, znači nije primijetno noske riki, i gledaj sad ovo šta radim, znači buraz, kad uzmem, razumiješ, ovo fino napravim tam vam, dobijem ovaj blok ovde, i onda s ovim blokom joj moram ovu knjigu ostaviti, znači moram da je ne gledam, znači molim te, Bože, znači slušaj, pa pazi, halo, pa šta ću ja sad kako ne mogu prankovat krčka? Po što ću, bolje da ga ne prankujem, već da mi duh uništi sve, ali isto tako mogu bi prankovat impeta, jel tako, braćo moje, pa meni niko nije rekao da ja impeta ne smijem prankovat, pa halo, ne vezi, slušajte, pišite dole u komentarima da li želite da impeta prankujem u nekom sljedećem videu, znači ako želite, obavezno napišite hashtag želimo i to je to, super, bit će možda prank u nekom sljedećem videu. Opet kažem, na impeta, ne na krčka, znači ne na krčka burazor, gledaj sad ovo, znači, buraz, dobijemo ovaj blok. Onda uzmimo ovako vodu i samo laganici idemo, gledajte, ovo je jedan od najljepših blokova, znači baš se sviđa i baš se onako fino uklapa, ne znam šta vi mislite, obavezno ono što želim od vas jeste da mi ocijenite, znači ocijenite za sad ono vaše neko iskreno mišljenje i vaša neka ocjena, naravno nije sve gotovo, ali za sad, znači za sad ocijenite ovo od 1 do 10. A sad da ja uzmim i da završim, buraz moj, joj braćo moja, joj bratine moje, znači halo, koliko god se ja trudio da budem položene, mogu, kako ću, šta ću, znači, sve mi je u glavi taj prokleti duh, sam da mi ga je serije, znači, halo, buraz moj, znači, pa ljudi moj, pa ne da mi ništa, pa još malo ćem zabraniti da u svoju rođenu kuću uđem, pa što sam je ja napravio, bo što sam je ja napravio svojim rukama. A bjež ne iška više ni spomnjati, odmah se iznerviram, jebo te duh, da te jebo duh, joj moj brate, joj, i stvarno nije jasno, zašto duh brani krska, znači, zašto duh brani krska, buraz moj, gdje je tu logika? Treba mi još ovih blokova, daj da ovo napravim, joj, majko, moja mila, znači ide ovako, pa onda ide ovako, sad ste da vidite, samo lagano, znači tako je jednostavno, napravim samo sekund, zeznuo sam se, znači ovako, i onda tu ide to, gledaj ovo, buraz moj, joj, dobro, imam grevola još, imam pijeska još, znači sve ćemo da iskoristimo, zašto da ne? Čak mi ovog viška ostaje ovog black dye-a, okej, sad, znači ide ovaj malo smoreniji dio, ali ovdje ćemo nas, mislim, mi ćemo da se ispričamo, razumiješ, znači lagano. Lajkujte, braćo, video ako još uvijek niste, lupite taj subscribe i šerujte ovaj video, usput možete me tagovat na Instagram profilu ako šerujete logično na Instagramu, ako šerujete na Facebooku, jebi ga, Facebook ne koristim, ali bože moj, možete i tamo da me šerujete, zašto da ne? Znači da što ne, brat, uđe što prije do tih 400.000, joj, ja vam ne mogu objasniti koliko sam sretan. Znači, bratine, najjači ste životami. Kako vi provodite ove dane, bratine moje, znači kako provodite ove dane, znači halo, još malo pa je hvala Bogu sve gotovo, znači ostanite jaki, braćo moja, ostanite jaki, jel mi ovo dovoljno, da li će mi ovo biti dovoljno, mislim da neće, ali ajde, sad ćemo i to da vidimo, znači ništa, ovdje ću ovo na početku da uradim kako treba, hopala, ovaj crafting table moram sklontaj, to ćemo rukom mrskom, sad ići po onu sekricu, znači sekiru skroz slabo koristim, ne znam zašto, ali jebi ga, budala sam, buraz moj, pa to nije humano, ali ajde, ja umjesto sebi konj da olakšam, ja ovo radim. Joj, kako mi se sviđa, još kako će ovo sve da izgleda kad se sve popuni s ovim blokom, pa tu ima da bude picikato. E, živo me interesuje koliko će mi zapravo trebati ovih blokova, znači živo me interesuje, buraz moj, joj, ljebe i bože, kad bi ovo nekako moglo automatski, nemam pojma, pišite dole u komentarima da li postoji, znači, automatski način da dobijemo ovaj black concrete, razumiješ, znači nešto ovako s vodom, okej, aj sad ćemo ovo ponovo da ispunimo, joj, izidove moram urat, ali sam mislio da se razlikuje malo, razumiješ, znači mislio sam da se razlikuje, razumiješ, ovaj ovdje zid, tačnije ovi čoškovi od ovog ovdje zida, i još nešto što želim, a nisam bio zadovoljan, znači halo, niste bili kreativni na prošlom videu kad sam vas pitao šta ovdje da napravim, de sad budite malo kreativniji, braćo moja, znači baš mi neke dobre stvari preporučite. A usput opet ću ponoviti kao i u prošlom videu da budu jako koristi, jer ono, razumiješ, znači hoću da ovo, pa ja mogu bi enchanting table ovdje da stavim ovo ono, joj, ne znam, ali u svakom slučaju vi pišite dole u komentarima šta mislite, stani, jel imam ja, dobro, imam još ovih blokova, što je super, znači imam još ovih blokova, odlično, majo.
A joj, bratine moje, skoro pa mi je pukao kramp. Znači, skoro pa mi je pukao kramp. Gledaj ovo. Ma sve mi se više i više sviđa. Znači, još se ovdje sad kad sastavim, ma šta ti je, joj, bit će ovo kako treba. Znači, mislim, bit će ovo super, razumije. Znači, to je to lagano ovdje. Joj, pa već nemam blokova. Znači, već nemam blokova, moram novi pikex da napravim. A joj, sam se nadam da negdje u čestovima imam irona. Ovdje, iron, ne vidim ovdje irona. Ajmo ovdje, opa, imam 5 komada, super, odlično, buraz moj, odlično, to je to, ma šta ti je, da li odmah 2 napraviti, ma neću, aj polako ću, valjda će mi ovaj jedan biti dovoljan, i ajde usput da sastavim ovo čudo, to je to, ma super, šta ti je, sad ide opet ovaj smorivni dio, znači kad se kopa, jebi ga, aj buraz moj, da vas ne smaram, znači javit ću ja vama. Evo ga, posljednji blok, to je to, druže, joj, ne daj ti Bože da mi zafali, bit će problema, znači, bratine moje, bit će problema, aman, hoće života, valjda mi neće zapal pijeska, ako mi bude zafalo pijeska, jebaj ga, imam još tamo 10 u čestu, ne znam, onda ću morat opet ići po pijesak, a joj, braćo moje, ali ne vezi, da li volite ovakve, ja mislim da volite realno, kad ovako nešto pravimo u klipu, znači, neka zajebancija, usput vi možete, razumije, ono, lagano, chill epizoda bude, usput vi im dole u komentarima možete predlagati još, na primjer, šta mogu ispravljati ovo ono umeđu vremenu, i to je, jebi ga, evo još ima malo ovog čuda hopala, i bukvalno imam ovo ovdje da popunim, ne znam koliko ovdje, možda treba jedno 50 blokova i to će da bude to. Sve u svemu ovo brutalno izgleda, i stan čeka da ovo završim, znači i ovo sad završim, pa zašto da ne, bolam da plafon završim, kad već imam, razumiješ, ovih slebova, majoj, to je to, čekaj, imamo ovamo još u čestu kvarca, to smo sad brzinski da napravimo nozke riki, hopala, čekaj, ajde ovako ćemo, to je to, i još ovaj tu blok, ma super, joj vidi ovo, još kad rasvjeta neka legni, slušajte, neću baklje korist, ne znam da li da idem u nether po glowstone i da napravim nešto, razumiješ, on od glowstone, razumiješ, ono osvjetljenje, da to bude fino, uredno, da ne budu ove ružne baklje, bolam, pa ružno vid, razumiješ, uglavnom, znači, to je to u suštini, ovo ćemo da uradimo između epizode, a ja ću ovdje da stanem. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boy.